aginawa ami alui wallah si isa Quran. Ada dena asa kata bu inunta na peguya-guya sa dunia nama apa disagi yang kanan atelo. Nagiyanan ipepekai nang kaanta nurun aginawa tanu sau bebadan si tama apa disagi yang kutua isaun akabinasaan nagu kapaka buku na awidakal amala nagu untanu sa ginawa tanu mata-mataan aaya pinakamana apagipurtantian uman isa kukiba batugi yang sagi yang kaya dunia amagi utanu sa dina wanggana tantan aadin tugalinan tan wagi utuitani tiasa aaya pangunaan yan nagi yang kutua kapagpagintaw sang kutua kubur na aya pinakamana at tegun tanu sa ginawa tanu adin amang aparatiyan yan. Amagatos kapursinto na uman isa na ibibilang yan aginawan yan sa adin aparatiyan yan kaya tanda na katiya sisi tanu sa giyang kaiyawalay wallah. Giyutuso kaumpi ay isi ko mga puso uman isa nakalimpi wa uman isa ko ginawan yan. Agiya mata-mataan ada baluya wallah aya kesabapan sa kapakapas sa dunia na aya malana sa alungan na amori. Nabagyang kutuan ipagurad-uradan usabad ko sa bagya kapangintamok. Nagugiyang kutua hamba banuga saan tayo makakuwasang kutua menang sang kaya dunia kaayamataan abiyaluy wallah subhanahu wa ta'ala ay pagkaapastano sa giyang kaya kapagintaw sa iku dunia na ayamala na sa alungan amori na upama kamalimpiw tano sa mga puso tano kaumpian tano sa mga puso tano na malimpiw tano sa mga ginawa tano yan is wallah subhanahu wa ta'ala na inaluin yan agiyang kaya mga ginawa upiteng gisaan si kukuraan sa telu betad uli na telu kaklasi agiyang kaya ginawa umanisa kuki aluyawn wallah si kukuraan nagiyanan ipupukay ng kaantanurun aginawa tanu sa ubabadan si tama pa sa giyang kutwa isaun akabinasaan nagu apaka mbuko na awidakal amala na kapakada panas si isa dunia na ayamala sa alungan amori. Telo aginawa ami alui wallah si isa Quran. Ada dena asa katau inunta na papaguya-guyag sa dunia na maapa disagi ang kanan at telo. Antun ang kanan at telo na aya paganay aluin tanurun nagiyang kutwa pinaka marataon aginawa nagu pinaka malapin ang gilantan nagu pagumpi ang tanurun sa mga ginawa tanu amay-amay narutan nurun maapad. Giyuto so tigo ba sa Arab al-ammaratu bisu gitu sonia ginawa aaya ipsugu iyan siku kiginaw nagyang kutua pia kasi singay nagugiyang kutua kambaradusa lang wano awidakal na ayan yan kisugu sa giyang kutua tao agiyan ang sulinindungan umiya maratiya nagusumanga nabi nagugiyanan ipakaasal o mga ginawatan au pamakabatan o din butawani nasitan niyan pagagakan sa giyang kutua kabinasaan ko ginawa na kabinasaan si iku agama kabinasaan sa giyang kutua pamikiran na sutamok nagusubangsa aginan sumya panutul miyatir wallah si kudirong katiru Yusuf alaihi salam si isa giyang kutua kapagagaw na giyang kutua baiya barabangsaan na baiya mataida baiya nabi agi itu sudaru lupa awan tununun na dato si isa Misir sa giyang kutua masa Yusuf alaihi salam asilatan yan so Yusuf sa giyang kutua darpa adit na banyanon kepalaguyan amya katiti da ba iya nabi sa kutuan tunay ni ba na darpa na ayam ya suwayan na di makapagapas na maka pangangapadiyan na di maka peranuranun o di na maka perundan-rundan si iku Allah apo pakagiraw awama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu dia kan dinatigian kikias agi yang kaya ginawakan si ku antunay ni ba na piya kasi singay kamata-mataan atigu Yusuf agi yang kaya ginawa na ayadin ay pasuian ko kiginawaron nagiyang kutua piya kasi singay illa ma rahima rabbi inunta atigu Yusuf alaihi salam so tao ay kalimu ukad na nakan na ini kalimu wallah so Yusuf alaihi salam na miya tumuyan aya maana na piya badin miya kalabuso na piya badin giyang kutua miya padalam sa giyang kutua darpa asar bukadin yan minggulalan ang kutua kabaya giyang kutua darudupa giyang kutua datu yang kaya ginawa apaganay ay sugu yang kutaw na suantunay ni ba nakabinasaan nagugiyang kutua baya ginawa piya makasisingay nagyay ginawa giyang kutua baradusa ginawa utaw adinian
kikilalaan ubaya sabab aki adnaw nu Allah si sagyang kaya dunia nakaperumasay na aniyan masimbas wallah subhanahu wa ta'ala. Miatiru Hasan al-Basri rahimahullah ikalimu wallah atigina ma zalat nafsul mu'minu tunazi'uhu hatta yaruddaha ila ta'atillah wa innal fajira yamdi qadaman wa la yu'atibu nafsahu. Didna tigian mapipinda na mapipirma mintid na sunyawa agiyang kutwa mukmin adirun di making gerduta tama na tigian sama pakandudian agiyang kutwa ginawanian si iku unutunut si iku Allah na mata na tigu Hasan al-Basri agiyang kutwa baradusa aginawa na didna tigian si iku gitunay ni ba na ginawanian adidna nakitlambay niyan na isusurong yan din agiyang kutwa niyan kapangunuti si iku baya ginawanian. Mga urip nu Allah, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakisabutan yan rekitanu kaantanu kapanang gilain na antanu matubang sa tarutub agi yang kaiyamala aridwitanu asubaya ginawatanu natigian manaya huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bis syahawat ayatigu Rasulullah ini libat na ini permarma sagiang kutua kasurgaan ay inilibot sang kutwa kasurgaan ko ki adnaw nu wallah nagiyang kutwa langwan upia makaguguwid nak di ikasuswat agiyang kutwa ginawa nagu ina din wallah sunaraka atigu Rasulullah na ayamam buwa inilibeton na ayamam buwa miya banu ya pakaasalian ay rasul nagiyang kutwa langwan ubaya ginawa yutu itigu Jibril alaihi salam au pama kaginan imaulawla asus surga na ini libetun nagiyang kutwa langwan umya makaragaragan na ikakagud agiyang kutwa ginawa na may tuwa tigin apa kagagaon ubad na makasuldun nagu ayat tigin nakadaklan si iku pagtaw si iku mga manusia nagiyang kutwa si pakasul kunaraka kasabab sa giyang kutwa dudun sa mga baya ginawa. Mga urip nu Allah ginan ipaganay aginawa o kianu yun wallah si iku Quran aginawa apa pagunutan yan nagiyang kutwa baya ginawan yan na aya mga tuuson kaamay-amay nasisi iku mga ginawa tano na paganayron na sukagbu may sa katubat sa iku Allah miyadu sa kakagaiiman to na ding main kaamay akiku sa Ramadan nagwa kang bu ipagawang kaya kalalalunganakan amay akod nakimanang bayang amay kay sa Ramadan na ding katawan na mapita isa gawi naku masuuras ka askap man ipunanano na ipetagutawa si fulan na tiyarima wallah miyawafat apagamay si isagyang kutwa katubat ayay kadua ato sagyang kutwa ginawa aya po pangunutan yan nagiyang kutwa baya ginawa niyan naso ginawa amadare nun sa sambayang limawa ketua sambayang na dinyan terang-terangan kepakaya aya mo sambayang yan na dimat kupito gawi o di nasi ko saragun na dua-dua kagiyang kutubo dua buka naso salakauro din salakauro nasudun suwallay matauron si isagiyang kutwa maulawlan yan ayay katlo nagiyang kutwa babaya si iku dunia aya niyan din pananamaran na ayay pagpagandarap giyang kutwa puso yan nagugiyang kutwa pamikiran yan na ando manay kalairun si isagiyang kaya dunia na penumpen na din aban yan di ka pananadumi si iku Allah di ini yan din ketadman su Allah bebelag niya naginawan yan ubas kanya man ikawapat si iku muriagaw udi na pakataling umaamasa inan mga uripun Allah isum yang ngaunaan tanwa pagtaw natantuiran ko pananamaran nakipupusgawan iran ko mga ginawairan miyapan utula su isa ko mga ala ulama su Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah tigina afdalul jihadi jihadun nafs wal hawa ayat tigin apir mirwa kaprang nataral biya tigin nakapakit pusgawa kaprang nagiyang kutwa kaprang asiku ginawa nagugiyang kutwa baya ginawa ginan mga urip nu Allah idi kepakay ubatan pangunuti subaya ginawa tanu kau pangunutan tanu na kiya binasa mga ginawa tanu kiya da isa o di na kiya paka kiyawatan iku kapagagamatan nagugiyang kutwa su mga tamok tanu nagugiyang kutwa mga pamilya tanu bangsatan so kalangwan o ayamanan yan na piyakisiap o agama na paglindin kebinasaan amay kapangunutan tanu wagiyang kutwa ipsug ubaya ginawa tanu ayay kadua ginawa ay inaluy wallah sa Quran
Adam peman akapia-pianian nagi itu suginawa apam betuan sa al-lawama an-nafsul lawama ami alwanan wallah si isa Quran wala uqsimu bin nafsil lawama pesepa akhwati wallah mata-mata anak pesepa ko sagiang kutua ginawa diimangin suya saya pun agi nawa agi mangin suya naginan suginawa adi inian di pangubahan agi nawan yan igiraman utuwa kaya kurangan yan sumanga simban yan si iku Allah igirapi kurang asu simban yan si iku Allah udina miyalu segi nagi yang kutua lalangan wallah na orian yan na di inian di kapangubahan agi nawan yan at tigiyan man ay ginawa ko na inong kay ini penggulaw na inong kay ini makapambaradusa na inong kaka na pangniga sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala yutimiyatiru Hasan al-Basri rahimahullah tigina al-mu'minu la tarahu illa yalumu nafsa so tigin sumapaparatiya na kakila yang kaun inunta nagiyang kutuan ini ang pangubaan aginawanian mada aradtu bi aklati antunay kabayakan besagiyang kaiya kapagkenakan antun absi kabayakan sagiyang kaiya dia kan kapananaruan nasuk manatigin subaradusa nadeden abanian tig sagiyang kutua kapemanagadun umanga masa adeden abanianun kapemagitunga nginani si Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala an na lalayon na pagkalo yagiyang kutua katiruyan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu pamagitungan niyo ginawa niyo kuunaan udong penka pamagitunga nagutimbangan niyo sa mga amaliyo si kuunaan udong penka antunay ni ba nakatimbanga nagiyanan isu di ka pamagitunga ko ginawa na pedanan samia kanan na kesabapan sa kapakatitu giyang kutua ginawa na niyaw agiyang kutua yang mana niyan na mapaparatiya si iku Allah yan ni kadua ginawa au makang galbak sa marata na di makasendit o may ito aming galbak yang kumangasuhuan wallah na di makasendit na di makapamuli upo makatundug amasa na ino mga layok basan tan umapad na umapad kasan na alhamdulillah amapia-pia giyang kutua betadeka nagupad ka sa giyang kutua ayan yawan yan ginawan yan napad kumya maratiyaya ayay katalawa ginawa nagyuti pinakamapuroon nagugiyuti pinakamapiyawn nagyuto sa pembetuan sa ginawa mutmainna an-nafsul mutmainna ginawa at titikna ginawa makatititu sa giyang kutua kabaya Allah subhanahu wa ta'ala asi isa Quran na inaluy wallah giyang kutua ginawa titikna tetagudaya apitiru wallah ya ayatuhan nafsul mutmainnah siku masa kang genat agi yang kaiya ginawa aaya ginawa niyan na titakna siku suguan wallah titakna sagi yang kutu agama wallah apa na yan din diinggulalan agi yang kutu mga suguan wallah na paglinian din pupunanggidan sumang ini sapar wallah na tiapelisian agi yang kutu abaya ginawa niyan uban yan ayang maanan yan miya taban yan na miya betaluk yan agi yang kutu abaya ginawa niyan nagi itu isang kutu kapagendudian sabaya nang di pananawagan wallah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah hey niyawa ginawa atetagudaya titikna aginawa mapi aniyawa na mamut aniyawa nakasui ka din nandudi ka din kukadnan ka sa kadarandang nakasusuat nagui kasusuat wallah subhanahu wa ta'ala giyanan mga uripun wallah ikatlo aginawa apa na marantan warong tanurun mapit aginan sui kasusuat yan so ukuran wallah amapia marata nagu ayan yan sa sarampangan na sumanga suguan wallah nagu panananggilaan yan natatawarang yan agi ang kutua mga kadustaan nagiyanan ipitir wallah ala bidhikrillahi tatmainnul qulub tanudan atigu wallah kasukata tadmilalayon ko wallah na isa giyanan atigu wallah ipitikna agi ang kutua mga puso nagu giyanan ikakalimpiwa nakapakatitu agi ang kutua mga puso ito imatiru isa ko mga sahaba so Abdullah bin Mas'ud atigiyan alaysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal kenapa man aya paratiaya na begitu buding kaun di kapamimikirana ye buding kaun khandingan-dingana kaayaman atigu Abdullah bin Mas'ud paratiaya na sumiyakam bakan siku pusu nagu inunutan agi yang kutua galbak mga uripun wallah giyanan imiatir wallah si isa Quran atigina walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana so siran utuwab niya naguntaman siran sa kini pesgaw aniran
Kung mga ridwiran ay mana na sun mga baya ginawairan. Pantagar kami at tigwallah, na siguradud na tigwallah. Penebud-nebud na mikiran. Nagu, turo na misiran ng guna na una misiran si kung mga lalansir kami ay petagumpiran sa giyang kutwa kapaguyag-uyagiran sa dunia. Na ayamana, na ipakapasiran sa alungan amori. Si ku kapakasul ku neraka, nakapakapagingad si sa giyang kutwa kasurgaan, akapipia ginawa atan itiasa